পরে থাকলে পরে। পরে থাকলে পরে, পরে। পরে, পরে। অসুবিধা হয়, 7 দিনের মধ্যে ছবি তুলে পাঠাবো, তারা আবার চেঞ্জ করে। কিন্তু আমি কই ছাগলটা দিয়ে ফিট, এলাকার অপোজিট একটা ছোট problem. Sir, tini Belbari RD block o tamni abo wak hai khe ba pun rok omo hai khe bakha bo department twi o. Abo tini je wak pun bakmani hwnkhe, abo hwnkhe Mukhyamantri Swanirbhor Poribar Yojana ni. Tini o jaga o bakjakha 88 ta wak, tai 40 ta pun. Tini o jaga o bakjakha. Abo je bakjakma bai belai kheno jara rinai rok, bo beneficiary rok belai kheno upokar wngnai. Mukhyamantri ni abono lokho jate a jaga o Tripura o jara tongnai rok borok ekta swanirbhor wngthung. Jara borok nijera nija yakung bachai manthung. Abo haino lokho khaino tini CM SPI hinwi kaisa scheme swnamwi tini bakjagwi tongo. Emni bo aboni yagulo teibo bakjaknai, teibo tongkho. Hwnkha hinkhe abo hwnkhe poultry rok, dakari rok, obo hai phaiphinai. Idaning koyek din bisingo teisa bakphinai. Tini just wak tei pun bakha. Koita ponchayat rok no bakha? Abo total chini block o 15 ta ponchayat tongo, 15 ta no bakjaknai. Tamo hwnkhe abo pasta pasta ponchayat no select khainai bagwi tongo. Thangnai o bakha Champaknagar, hwnkha hinkhe Champa, Bikram Molsom, East Belbari tei Santinagar bakjakha. Tabuk bakjagwi tongo East JJ Nagar, tei JJ Nagar, Radhapur, South Radhapur, tei Bubagra. Omoni yagulo tei pasta ponchayat thangnai Belbari, hwnkhe Jirainakhola, West Jirainakhola, Saidra tei Bubagra bakjak phino. Emni tabuk totaling koita rok bakjagwi tong pasta ponchayat o? Tabuk pasta ponchayat o tini je bakmani hwnkhe wak 100, tei na, wak 88, hwnkhe pun 40 ta bakjagwi tongo. Hwnkhe phainai bisirokni bagwi tamo uansuk tongnai? Phainai bisirokni bagwi obo hai khainai, twrwk twrwk khainai, jate jara okorok beneficiary bara nukhung khanairok, government theke to kwbangma subida rwi tongo. Hoito nok tangna theke arambo khaiwi, wak, pun, tok, musuk, joto kisu mane ekta borokno bahai khe sontusto ba borok bahai khe poribar kowui thangman, abono lokho naisigwi no oko khai tongo sorkar. Hwnkhe sir ni sinimung? Ani sinimung khe ang o Belbari RD block ni BAC chairman. Hambai sir.